Tjörn. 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 Eyða. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Venja. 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 Súr. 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 Alveg. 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 Skríða. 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 Gróft. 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 Tár. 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 Ódýr. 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 Tjörn. Tjörn. Eyða. Eyða. Vegna þess að. Vegna þess að. Venja. Venja. Súr. Súr. Alveg. Alveg. Skríða. Skríða. Gróft. Gróft. Tár. Tár. Ódýr. Ódýr. Varlega. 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 Röð. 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 Höndla. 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 Gleyma. Gleyma. Gleyma.
Gleyma. Eldhús. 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 Ævintýri. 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 Trúa. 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 Fullkomin. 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 Hreyfing. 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 Skjóta. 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 Varlega. Varlega. Röð. Röð. Höndla. Höndla. Gleyma. Gleyma. Eldhús. Eldhús. Ævintýri. Ævintýri. Trúa. Trúa. Fullkomin. Fullkomin. Hreyfing. Hreyfing. Skjóta. Skjóta. Bíta. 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 Brjóta. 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 Þægilegt. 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 Engill. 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 F. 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 Par. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Frí. Frí.
Fri. Fri. Þreyttur. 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 Alvöru. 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 Pita. Pita. Brjóta. Brjóta. Þægilegt. Þægilegt. Engill. Engill. F. F. Par. Par. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Frí. Frí. Þreyttur. Þreyttur. Alvöru. Alvöru. Byggja. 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 Trubla. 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 Dagsetning. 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 Þetta. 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 Duglegir. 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 Vandræði. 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 Bitur. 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 Rétt. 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 Annaðhvort. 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 Binda. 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 Byggja. Byggja. Trubla. Trubla. Dagsetning.
Dagsetning. Þetta. Þetta. Duglegir. Duglegir. Vandræði. Vandræði. Bitur. Bitur. Rétt. Rétt. Annað hvort. Annað hvort. Binda. Binda. Manneskja. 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 Friður. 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 Frægur. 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 Frumskógur. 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 Takmörk. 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 Fyrirgefa. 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 Aldrei. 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 Fjórðungur. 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 Opinber. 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 Augljóslega. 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 Manneskja. Manneskja. Friður. Friður. Frægur. Frægur. Frumskógur. Frumskógur. Takmörk. Takmörk. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Aldrei. Aldrei. Fjórðungur. Fjórðungur. Opinber. Opinber. Augljóslega. Augljóslega.
Stykki. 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 Reglíf. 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 Ljóð. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Kasta. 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 Mun. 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 Könguló. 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 Klæðast. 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 Mikilvægt. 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 Þvottahús. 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 Stykki. Stykki. Reglíf. Reglíf. Ljóð. Ljóð. Í gegnum. Í gegnum. Kasta. Kasta. Mun. Mun. Könguló. Könguló. Klæðast. Klæðast. Mikilvægt. Mikilvægt. Þvottahús. Þvottahús. Áhorfendur. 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 Eitthvað. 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 Sulta. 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 Pósthús. Pósthús. Pósthús.
Pósthús. Rík. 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 Hækka. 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 Snyrtilegur. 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 Innihalda. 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 Ámilli. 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 Einmana. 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 Áhorfendur. Áhorfendur. Eitthvað. Eitthvað. Sulta. Sulta. Pósthús. Pósthús. Rík. Rík. Hækka. Hækka. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Innihalda. Innihalda. Ámilli. Ámilli. Einmana. Einmana. Láta. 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 Vinkjarnlegur. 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 Sjúkrabíll. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Kynna. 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 Efni. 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 Sópa. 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 Feimin. Feimin.
Feimin. Feimin. Mikið. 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 Jarðvegur. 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 Láta. Láta. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Fara framhjá. Fara framhjá. Kynna. Kynna. Efni. Efni. Sópa. Sópa. Feimin. Feimin. Mikið. Mikið. Jarðvegur. Jarðvegur. Sammála. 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 Öðlast. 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 Bráð. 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 Nemandi. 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 Myrkur. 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 Franska. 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 Magaverkur. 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 Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Hæð. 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 Gegn. Gegn. Sammála. Sammála. Öðlast. Öðlast. Bráð.
Bráð. Nemandi. Nemandi. Myrkur. Myrkur. Franska. Franska. Magaverkur. Magaverkur. Einu sinni. Einu sinni. Hæð. Hæð. Neitt. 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 Mars. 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 Fyrirtæki. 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 Gras. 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 Skína. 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 Tölva. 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 Saga. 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 Hugsa. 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 Líka. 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 Sigla. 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 Neitt. Neitt. Mars. Mars. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Gras. Gras. Skína. Skína. Tölva. Tölva. Saga. Saga. Hugsa. Hugsa. Líka. Líka. Sigla. Sigla.
Sundl. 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 Reiður. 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 Velja. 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 Ungfrú. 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 Verður. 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 Orsök. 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 Ríkur. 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 Skipta. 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 Snjallt. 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 Fyrirgefningu. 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 Sundl. Sundl. Reiður. Reiður. Velja. Velja. Ungfrú. Ungfrú. Verður. Verður. Orsök. Orsök. Ríkur. Ríkur. Skipta. Skipta. Snjallt. Snjallt. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Reiðufé. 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 Vinsæll. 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 Hlusta. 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 Ótti. Ótti. Ótti.
Ótti. Fjara. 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 Slæmt. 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 Sólríka. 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 Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Súkkulaði. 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 Vekkur. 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 Reiðufé. Reiðufé. Vinsæll. Vinsæll. Hlusta. Hlusta. Ótti. Ótti. Fjara. Fjara. Slæmt. Slæmt. Sólríka. Sólríka. Taka eftir. Taka eftir. Súkkulaði. Súkkulaði. Vekkur. Vekkur. Íkring. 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 Annar. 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 Krakki. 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 Afhýða. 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 Fylgja. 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 Keppninni. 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 Standa. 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 Svangur. Svangur.
Svangur. Svangur. Veltu. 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 Borð. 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 Íkring. Íkring. Annar. Annar. Krakki. Krakki. Afhýða. Afhýða. Fylgja. Fylgja. Keppninni. Keppninni. Standa. Standa. Svangur. Svangur. Veltu. Veltu. Borð. Borð. Kæru. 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 Gott. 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 Lif. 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 Flytja. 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 Notaft. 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 Kalla. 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 Hættulegt. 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 Veit. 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 Hata. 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 Rólegur. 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 Kæru. Kæru. Gott. Gott. Lif.
Leif. Flytja. Flytja. Notæft. Notæft. Kalla. Kalla. Hættulegt. Hættulegt. Veit. Veit. Hata. Hata. Rólegur. Rólegur. Ferð. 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 Afrita. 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 Þjóta. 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 Betra. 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 Fær. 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 Annað. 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 Þakka. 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 Vinna. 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 Neta. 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 Hver. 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 Ferð. Ferð. Afrita. Afrita. Þjóta. Þjóta. Betra. Betra. Fær. Fær. Annað. Annað. Þakka. Þakka. Vinna. Vinna. Neta. Neta. Hver. Hver.
Slys. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Kolkrabba. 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 Hvað? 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 Slétt. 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 Segja. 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 Gæti. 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 Vinsamlegast. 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 Saltur. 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 Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Slys. Slys. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Kolkrabba. Kolkrabba. Hvað? Hvað? Slétt. Slétt. Segja. Segja. Gæti. Gæti. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Saltur. Saltur. Breiða út. Breiða út. Augnablik. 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 Eiga. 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 Öld. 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 Skál. Skál. Skál.
Skál. Lesa. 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 Gönguferðir. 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 Örlítið. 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 Fljótlega. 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 Einhver. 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 Nærra. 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 Augnablik. Augnablik. Eiga. Eiga. Öld. Öld. Skál. Skál. Lesa. Lesa. Gönguferðir. Gönguferðir. Örlítið. Örlítið. Fljótlega. Fljótlega. Einhver. Einhver. Hnerra. Hnerra. Leigubíl. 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 Daglega. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Flýja. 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 Peninga. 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 Sjönda. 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 Verð. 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 Á bak við. Á bak við.
Á bak við. Á bak við. Fingur. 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 Ellefta. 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 Leigubíl. Leigubíl. Daglega. Daglega. Við hliðin á. Við hliðin á. Flýja. Flýja. Peninga. Peninga. Sjönda. Sjönda. Verð. Verð. Á bak við. Á bak við. Fingur. Fingur. Ellefta. Ellefta. Met. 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 Diskur. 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 Mæla. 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 Neita. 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 Tónalegur. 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 Löngun. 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 Oft. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Vandræðalegur. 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 Half. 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 Met. Met. Diskur. Diskur. Mæla.
Mæla. Neita. Neita. Tónalegur. Tónalegur. Löngun. Löngun. Oft. Oft. Kveikja á. Kveikja á. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Haf. Haf. Sprunga. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Kola. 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 Jól. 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 Þyrla. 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 Hált. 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 Þungur. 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 Skilja. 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 Úti. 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 Grínisti. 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 Sprunga. Sprunga. Ruggla saman. Ruggla saman. Kola. Kola. Jól. Jól. Þyrla. Þyrla. Hált. Hált. Þungur. Þungur. Skilja. Skilja. Úti. Úti. Grínisti. Grínisti.
Aðeins. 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 Skref. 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 Skipstjóri. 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 Bilun. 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 Svo. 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 Markaður. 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 Áhugavert. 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 Dýrmætur. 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 Alltaf. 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 Deila. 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 Aðeins. Aðeins. Skref. Skref. Skipstjóri. Skipstjóri. Bilun. Bilun. Svo. Svo. Markaður. Markaður. Áhugavert. Áhugavert. Dýrmætur. Dýrmætur. Alltaf. Alltaf. Deila. Deila. Körfubolti. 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 Íta. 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 Leiva. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna?
Hvers vegna? Leikhús. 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 Móta. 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 Erlendum. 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 Rífast. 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 Fljótt. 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 Körfubolti. Körfubolti. Íta. Íta. Leifa. Leifa. Hvers vegna? Hvers vegna? Leikhús. Leikhús. Móta. Móta. Erlendum. Erlendum. Rífast. Rífast. Fljótt. Fljótt. Höll. Höll. Hátt. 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 Nefna. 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 Blokk. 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 Málmur. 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 Vista. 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 Tvöfalt. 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 Nagli. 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 Heiðarlegur. Heiðarlegur.
Heiðarlegur. Heiðarlegur. Teikna. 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 Klifra. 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 Hátt. Hátt. Nefna. Nefna. Blokk. Blokk. Málmur. Málmur. Vista. Vista. Tvöfalt. Tvöfalt. Nagli. Nagli. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Teikna. Teikna. Klifra. Klifra. Olja. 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 Stöð. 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 Endurheimta. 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 Kjósa. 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 Tungumál. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Erfitt. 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 Dauður. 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 Ferðast. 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 Foreldrar. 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 Olja. Olja. Stöð. Stöð. Endurheimta.
Endurheimta. Kjósa. Kjósa. Tungumál. Tungumál. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Erfitt. Erfitt. Dauður. Dauður. Ferðast. Ferðast. Foreldrar. Foreldrar. Stærð. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Hugur. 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 Höfuðverkur. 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 Ekkert. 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 Setning. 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 Sársauki. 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 Kastala. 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 Strax. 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 Stærð. Stærð. Í uppnámi. Í uppnámi. Hugur. Hugur. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Ekkert. Ekkert. Setning. Setning. Sársauki. Sársauki. Kastala. Kastala. Strax. Strax.
Þorp. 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 Úlfur. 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 Markmið. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Umönnun. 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 Sviði. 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 Baðherbergi. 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 Fá. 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 Nokkrir. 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 Strönd. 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 Þorp. Þorp. Úlfur. Úlfur. Markmið. Markmið. Nú þegar. Nú þegar. Umönnun. Umönnun. Sviði. Sviði. Baðherbergi. Baðherbergi. Fá. Fá. Nokkrir. Nokkrir. Strönd. Strönd. Tungu. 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 Hrópa. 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 Sapp. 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 En. En. En.
En. Útskýra. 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 Happen. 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 Bæði. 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 Bíómynd. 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 Inni. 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 Giftast. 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 Tungu. Tungu. Hrópa. Hrópa. Sap. Sap. En. En. Útskýra. Útskýra. Happen. Happen. Bæði. Bæði. Bíómynd. Bíómynd. Inni. Inni. Giftast. Giftast. Hávar. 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 Vel. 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 Ræðu. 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 Vakandi. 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 Sitja. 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 Annar. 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 Lífið. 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 Engin. Engin.
Engin. Engin. Orðabók. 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 Skáp. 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 Hávar. Hávar. Vel. Vel. Ræðu. Ræðu. Vakandi. Vakandi. Sitja. Sitja. Annar. Annar. Lífið. Lífið. Engin. Engin. Orðabók. Orðabók. Skáp. Skáp. Íkorna. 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 Hellir. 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 No. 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 Dagblað. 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 Kraftaverk. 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 Blóð. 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 Sína. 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 Gat. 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 Sova. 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 Nágranni. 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 Íkorna. Íkorna. Hellir. Hellir. Nó.
No. Dagblað. Dagblað. Kraftaverk. Kraftaverk. Blóð. Blóð. Sína. Sína. Sova. Sova. Nágranni. Nágranni. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Undarlegt. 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 Kenna. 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 Ferra. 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 Fylla. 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 Kínverska. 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 Ennþá. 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 Gefa. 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 Sapna. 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 Nema. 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 Hér að framan. Hér að framan. Undarlegt. Undarlegt. Kenna. Kenna. Fyrra. Fyrra. Fylla. Fylla. Kínverska. Kínverska. Ennþá. Ennþá. Gefa. Gefa. Safna. Safna. Nema. Nema.
Sölu. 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 Vitlaus. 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 Gjöf. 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 Fjársjóður. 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 Framboð. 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 Útskrifast. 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 Kvarta. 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 Undra. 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 Vasaklútur. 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 Fyrst. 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 Sölu. Sölu. Vitlaus. Vitlaus. Gjöf. Gjöf. Fjársjóður. Fjársjóður. Framboð. Framboð. Útskrifast. Útskrifast. Kvarta. Kvarta. Undra. Undra. Vasaklútur. Vasaklútur. Fyrst. Fyrst. Kóróna. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Bænum. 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 Andstæða. Andstæða. Andstæða.
Andstæða. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Blása. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Telja. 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 Sveifla. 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 Hönnuður. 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 Kóróna. Kóróna. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Bænum. Bænum. Andstæða. Andstæða. Enka aðila. Enka aðila. Blása. Blása. Æfa sig. Æfa sig. Telja. Telja. Sveifla. Sveifla. Hönnuður. Hönnuður. Hækkaði. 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 Tannkrem. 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 Vilt. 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 Hugrekki. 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 Björt. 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 Útsýni. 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 Rúlla. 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 Lána. Lána.
Lána. Lána. Fagna. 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 Herra. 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 Hækkaði. Hækkaði. Tannkrem. Tannkrem. Vilt. Vilt. Hugrekki. Hugrekki. Björt. Björt. Útsýni. Útsýni. Rúlla. Rúlla. Lána. Lána. Fagna. Fagna. Herra. Herra. Bekknum. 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 Vísindi. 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 Skák. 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 Má. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Höfuðborg. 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 Heyra. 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 Vatnið. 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 Öðruvísi. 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 Bekknum. Bekknum. Vísindi. Vísindi. Skák.
Skák. Má. Má. Flýttu þér. Flýttu þér. Höfuðborg. Höfuðborg. Heyra. Heyra. Vatnið. Vatnið. Öðruvísi. Öðruvísi. Kartöflu. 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 Sjötta. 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 Lím. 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 Ýmsar. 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 Ósk. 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 Festa. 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 Pakki. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Líkamsræktarstöð. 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 Kartöflu. Kartöflu. Sjötta. Sjötta. Lím. Lím. Ýmsar. Ýmsar. Ósk. Ósk. Festa. Festa. Pakki. Pakki. Taka þátt. Taka þátt. Á meðan. Á meðan. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð.
Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Virðingu. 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 Læsa. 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 Risaeðla. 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 Mæta. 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 Verða. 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 Halda. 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 Hiti. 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 Starf. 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 Halda áfram. Halda áfram. Koma með. Koma með. Virðingu. Virðingu. Læsa. Læsa. Risaeðla. Risaeðla. Mæta. Mæta. Verða. Verða. Halda. Halda. Hiti. Hiti. Starf. Starf. Finna. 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 Latur. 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 Passa. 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 Lengra. Lengra. Lengra.
Lengra. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Án. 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 Teiknimynd. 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 Meðal. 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 Þörf. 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 Traust. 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 Finna. Finna. Latur. Latur. Passa. Passa. Lengra. Lengra. Skiptast á. Skiptast á. Án. Án. Teiknimynd. Teiknimynd. Meðal. Meðal. Þörf. Þörf. Traust. Traust. Sem. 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 Mynd. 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 Bara. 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 Uppáhalds. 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 Hamar. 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 Tjau. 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 Fjórða. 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 Um. Um.
Tvisvar. Miðja. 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 Sem. Sem. Mynd. Mynd. Bara. Bara. Uppáhalds. Uppáhalds. Hamar. Hamar. Tjá. Tjá. Fjórða. Fjórða. Um. Tvisvar. Tvisvar. Miðja. Miðja. Hvar. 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 Knúsa. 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 Við. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Klárt. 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 Bílskur. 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 Undirrita. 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 Allavega. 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 Draga. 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 Uppskeru. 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 Hvar. Hvar. Knúsa. Knúsa. Við.
Við. Hver sem er. Hver sem er. Klárt. Klárt. Bílskúr. Bílskúr. Undirrita. Undirrita. Allavega. Allavega. Draga. Draga. Uppskeru. Uppskeru. Japanska. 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 Áætlun. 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 Hefðbundin. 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 Virðast. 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 Bíddu. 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 Greiði. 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 Ungur. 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 Hunsa. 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 Segull. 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 Gott. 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 Japanska. Japanska. Áætlun. Áætlun. Hefðbundin. Hefðbundin. Virðast. Virðast. Bíddu. Bíddu. Greiði. Greiði. Ungur. Ungur. Hunsa. Hunsa. Segull. Segull. Gott. Gott.
Kettlingur. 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 Hræðinlegt. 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 Stemma. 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 Sjúkrahús. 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 Klóra. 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 Heimurinn. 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 Poka. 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 Fella. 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 Hosti. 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 Síðan. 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 Kettlingur. Kettlingur. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Stemma. Stemma. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Klóra. Klóra. Heimurinn. Heimurinn. Poka. Poka. Fella. Fella. Hósti. Hósti. Síðan. Síðan. Búast. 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 Rúm. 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 Himinn. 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 Háskóli. Háskóli. Háskóli.
Háskóli. Þjóna. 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 Inngangur. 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 Mest. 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 Hrættur. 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 Verkfall. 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 Vondur. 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 Búast. Búast. Rúm. Rúm. Himinn. Himinn. Háskóli. Háskóli. Þjóna. Þjóna. Inngangur. Inngangur. Mest. Mest. Hrættur. Hrættur. Verkfall. Verkfall. Vondur. Vondur. Vaxa. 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 Heimskur. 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 Lína. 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 Tilhera. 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 Ljúfengur. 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 Sirkus. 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 Munur. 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 Áhugamál. Áhugamál.
Áhugamál. Áhugamál. Bað. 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 Kúla. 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 Vaxa. Vaxa. Heimskur. Heimskur. Lína. Lína. Tilheyra. Tilheyra. Ljúffengur. Ljúffengur. Sirkus. Sirkus. Munur. Munur. Áhugamál. Áhugamál. Bað. Bað. Kúla. Kúla. Meða. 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 Viðgerð. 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 Almennt. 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 Hringur. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Fortíð. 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 Mikill. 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 Taka. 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 Þjófur. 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 Stutt. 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 Meða. Meða. Viðgerð. Viðgerð. Almennt.
Almennt. Hringur. Hringur. Koma inn. Koma inn. Fortíð. Fortíð. Mikill. Mikill. Taka. Taka. Þjófur. Þjófur. Stutt. Stutt. Saman. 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 Greiða. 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 Hljóður. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Nútíma. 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 Sætur. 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 Þótt. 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 Fljótur. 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 Viss. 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 Flugmaður. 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 Saman. Saman. Greiða. Greiða. Hljóður. Hljóður. Búa til. Búa til. Nútíma. Nútíma. Sætur. Sætur. Þótt. Þótt. Fljótur. Fljótur. Viss. Viss. Flugmaður. Flugmaður.
Verkfræðingur. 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 Leiðilegur. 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 Áttunda. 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 Eyja. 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 Hillu. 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 Sandur. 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 Jafnvel. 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 Matvöruverslun. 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 Aftur. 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 Krukku. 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 Verkfræðingur. Verkfræðingur. Leiðilegur. Leiðilegur. Áttunda. Áttunda. Eyja. Eyja. Hillu. Hillu. Sandur. Sandur. Jafnvel. Jafnvel. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Aftur. Aftur. Krukku. Krukku.